Bonsoir. Désolé pour le retard. We're telling more followers that you've started a live video. Hello, Sarah in Wonder. Salut Sarah. Oh là là. Armin, Jasmine, Tanaz, Kermani. Salut. Bonsoir. Bonsoir Sarah. Merci d'être ici. Je vais pas mal. C'était un peu aujourd'hui très chargé. سالی شهاب، سلام به همتون. امیدوارم که حالتون خوب باشه بچه ها. روز خوب و هفته خوبی رو داشته باشید. سلام غزال عزیزم، فرنچوتو، ارغوان، حدیث. امیدوارم که هفته خوبی رو گذرونده باشید و هر چی که براتون اتفاق افتاده در نهایت به خیر ختم بشه. سلام مشر غزل. خب امید که حال شما هم خوب باشه. اوکی، به هم بگید کدوم درس بودیم؟ Bonsoir. Oui. On est à la page 52. بچه صفحه 52 ایم. درس و هفته گذشته کامل نکردیم به خاطری که این مبحث قسمتی از درس گذشته رو گذاشتیم برای این جلسه، به خاطر اینکه این جلسه میخوایم در مورد فیوتور سمپل صحبت کنیم بچه ها. امیدوارم که oui, c'est la page Jasmine. Oui, merci, c'est la page 52. امیدوارم این لایو به دردتون بخوره، حسابی استفاده کنید سارا، و تا جایی که میتونم در این مورد سعی میکنم که در حد این جلسه لایو بهتون کمک کنم. اوکی. La page. Oui, bien sûr, la page. Ok. Dans ce dialogue, j'ai oublié ارغوان. بچه ها امروز قراره که دیالوگمون با مشارکت ارغوان باشه. سلام مهری عزیزم، امیدوارم حالت خوب باشه. ممنون اومدین بچه ها، همگی ممنون، خوش اومدید. حیف که وسیله پذیرایی ازتون نداریم. چای زعفرونی با باقلوا. البته شاید این موقع شب خیلی جذاب نباشه، جالب نباشه خوردن چای زعفرونی با باقلوا. البته خب بریم ببینیم ارغوان چه. سلام مسعود، امیدوارم حالت خوب باشه. Bonsoir. Salut. Bonsoir, Arawan. Tout va bien? Ça va? Très bien, merci. Et vous? Moi, je vais plutôt bien. Ok. Merci d'être ici. Merci beaucoup. Alors, je vous présente Arawan. خوب شد ارغوان اومدی و من یادم اومد. اصلا یادم رفت که تو قراره امروز باشی. بس امروز شروع کنم دیگه. بچه ها ممنون از همه. تو من گفته بودم چه کسی، یعنی کی دوست داره که بیاد تو لایو مشارکت کنه. خیلی ممنونم از اینکه اینقدر زیاد بودید، اینقدر نمخو بودید و درخواست دادید که همکاری کنید. متشکرم، ممنونم. ولی من در وهله اول ترجیح میدم که اون کسی که قراره بیاد این لایو رو با هم داشته باشیم این کسی باشه که سطحش به این کتاب و این درس نزدیک باشه، برای اینکه استفاده مفیدتری ببره از این درس و از این سطح از این کتاب. و هنوز جواب خیلی از بچه ها رو ندادم، اومده بودن
ازشون پرسیده بودم سطحتون چیه و بعد گفته بودن B1 B2. هنوز وقت نکردم جواب محبتشون و پیام زیباشون رو بدم، حتما این کارو میکنم. ولی از الان به همتون میگم خیلی ممنونم، متشکرم که بودید، هستید و اینکه همچنان با هم دیگه ادامه میدیم و هر دفعه سعی میکنیم که از حضور دوستان عزیز استفاده کنیم. خب ارغوان جان، دماغت چطوره؟ چاقه؟ بله. خیلی خوبه. خب بریم، خیلی دماغ چاقم بهت میاد. خب دماغ شما هم چاق باشه همیشه. آره ممنونم، خدا کنه به شما میاد. چاق باشه. خب خواهش میکنم مهری جان. خب بریم بچه‌ها. Dans ce dialogue, on est à la banque. On est à la banque, d'accord? Et c'est un dialogue entre Félix et employé. C'est un dialogue entre Félix et employé avec eux, کارمند خانم. Alors, je voudrais que, en fait, Argavan nous lise ce dialogue. On y va, Argavan. Félix. À la banque. Bonjour, madame. Je pense ouvrir un compte d'épargne, s'il vous plaît. Mhm. Oui, monsieur. Dites-moi, vous avez des projets particuliers? Oui. Un jour, j'achèterai une maison ou un appartement. Quand est-ce que vous pensez réaliser ce projet? Pas tout de suite. Pas tout de suite. Je dois d'abord faire des économies. Mhm. Sur ce compte d'épargne, quelle somme est-ce que vous pouvez mettre tous les mois? Mhm. 80 ou 100 euros maximum. D'accord. Mais vous avez, si vous souhaitez changer le montant, il n'y a pas de problème. Ok. Ok, merci beaucoup. Alors, maintenant, je vais relire ce dialogue et je vais te corriger, Argavan, d'accord? Oui. Ok. Bonjour, madame. Je pense ouvrir un compte d'épargne, s'il vous plaît. Oui, monsieur. Dites-moi, vous avez des projets particuliers? Projet masculin, particulier masculin. Projet pluriel, particulier pluriel. Ah oui. Un jour, un Argavan. Ça, c'est nasal A. Un jour, j'achèterai une maison ou un appartement. Quand est-ce que vous pensez réaliser ce projet? Quand est-ce que vous pensez réaliser ce projet? Pas tout de suite. Pas tout de suite. Pas tout de suite. Pas tout de suite. Je dois d'abord faire des économies. Je dois d'abord faire des économies. Sur ce compte d'épargne, sur ce compte d'épargne, quelle somme est-ce que vous pouvez mettre? Vous pouvez mettre tous les mois. 80 ou 100 euros maximum. D'accord, mais vous savez, si vous souhaitez changer le montant,
il n'y a pas de problème. Ok. Ça va? Ça va. Avant, il y avait Oui, quelques ça va. problèmes de prononciation. Ok. Bonjour madame, je pense ouvrir. Alors, après chaque partie, d'accord, j'arrête et si toi et des amis, vous avez des problèmes, je répondrai. D'accord? Après chaque partie. Oui. Ok. Bonjour madame, je pense ouvrir un compte d'épargne s'il vous plaît. Je pense, c'est le verbe penser. C'est le verbe penser, ça veut dire réfléchir, think. Je pense. Le verbe penser est du premier groupe. Je pense ouvrir. Oui, c'est ça. Ouvrir compte d'épargne. Compte d'épargne, ça veut dire حساب. Quoi, ارغوان حساب؟ بانکی. oui. حساب بانکی از نوع قرض الحسنه. d'épargne, c'est Oui, قرض c'est comme الحسنه. save something. Épargne, ici, c'est un nom. C'est un nom, اسم. Un compte d'épargne. Un compte d'épargne. Attention, bâtiment. GN, l'un à côté de l'autre, ça veut dire G, کنار N, ça se prononce نی. نی. و این نوع آوا در فارسی وجود نداره. ما این حالت سکته وجود نداره، بنابراین حواستون باشه. مثل magnifique, magnifique, Espagne, Espagna, épargne, un compte d'épargne, s'il vous plaît. Employé, oui monsieur, dites-moi, c'est le verbe dire. Ben بگو، ben بگید en fait, شما. Dites-moi, vous avez des projets particuliers. Vous avez, c'est le verbe avoir, داشتن. Vous avez des projets particuliers. Particulier, c'est la même chose qu'anglais. Particular. همون معادل انگلیسی خاص. Vous avez des projets particuliers. پروژه خاصی برای دارید؟ کار خاصی میخوان؟ پروژه خاصی دارید؟ Oui. Oui. Un jour, j'achèterai une maison ou un appartement. J'achèterai. بچه ها میتونید دو تا پرونانسیون بشنوید در این مورد. j'achèterai ou j'achèterai. j'achèterai ou j'achèterai. Les deux sont possibles. هر دوشون ممکنه. J'achèterai une maison ou un appartement. Un jour, un jour, j'achèterai. D'accord? C'est mon projet à moi. D'accord? یه روز این کارو میکنم. Alors, c'est mon projet, c'est mon rêve. آرزومه. J'achèterai. Alors, ça, c'est présent. Est-ce que c'est présent? Non. Est-ce que c'est passé? Non. C'est futur. Il futurait. Amant, dites-moi, est-ce que c'est futur proche? Est-ce que c'est futur proche? Est-ce que c'est futur proche? آیا این آینده نزدیکه؟ Non. Non. C'est futur. bonjour. Oui, un jour. Oui, c'est un jour. Ce n'est pas proche. Ce n'est pas futur proche. آینده نزدیک نیستش. Un peu lointain. J'achèterai une maison ou un appartement. Employé. Quand est-ce que vous pensez réaliser ce projet? Quand vous pensez réaliser کنید بچه‌ها. fulfill کنید. به واقعیت بپیونداندین. بپیونداندین. به کی فکر میکنید که این پروژه رو ریالیزه کنید بچه؟ آره آفرین. کی فکر میکنید که vous pensez réaliser ce projet
کی فکر میکنی همچین هدف به این پروژهتون جامعه عمل بپوشونید مثل un peu formel c'est un peu formel ok pas tout de suite pas tout de suite pas tout de suite tout de suite ça veut dire right away همین الان tout de suite et dit pas tout de suite pas tout de suite نه فورا نه همین الان je dois d'abord faire des économies. Je dois, c'est le verbe devoir, obligation. D'accord? Ça montre obligation, obligation. Je dois, من باید. Je dois d'abord, ça veut dire quoi? اول در ابتدای کار. Je dois d'abord faire des économies. Faire des économies. Ça veut dire économiser. Mais qu'est-ce que ça veut dire économiser? Ça veut dire سیو کردن. Je dois d'abord faire des économies. Attention, économie ici c'est pluriel. Faire des économies. Je dois d'abord faire des économies. Sur ce compte d'épargne, quelles sommes est-ce que vous pouvez mettre tous les mois? attention نمیگیم در این نمیگیم نمیگیم در این حساب میگیم روی d'accord littéralement کلمه به کلمه sur ce compte روی این compte attention la préposition c'est sur ce compte d'épargne حساب پسنداز quelle somme alors attention somme ici c'est un nom féminin somme, ici, c'est un nom féminin. Et ça veut dire مبلغ مقدار somme. Alors, c'est un nom féminin. Quelle somme est-ce que vous pouvez mettre tous les mois? مجید میشه سوالتو وقتی که این صفحه تموم شد بپرسی یا صحبت رو؟ من الان متوجه نمیشم بچه‌ها، یعنی حواسم روی درسه. لطفا وقتی این صفحه تموم شد یا موقع سوالا لطفا بپرسید. ممنونم. Sur ce compte d'épargne, quelle somme est-ce que vous pouvez mettre tous les mois, tous les jours, every month, every year, or every day. D'accord? هر روز، هر ماه، tous les mois. Quelle somme est-ce que vous pouvez mettre? C'est le verbe mettre. Ça veut dire گذاشت، بذارید تو این حساب. بذارید تو این حساب. Mettre tous les mois. 80 ou 100 euros maximum. D'accord, mais vous savez c'est quel verbe? Alors dites-moi, vous savez c'est quel verbe? Vous savez. آینده. فکر میکنم. نه؟ C'est quoi? Pardon, j'ai pas compris. C'est le verbe savoir. Vous savez, میدونی? Vous savez, oui, je sais. Vous savez, oui, merci. C'est le verbe savoir. Je sais pas. Vous savez, c'est farci. Vous savez, si vous souhaitez, si vous aimez, si vous voulez, oui, souhaiter. Le verbe souhaiter, c'est un verbe de premier groupe. Si vous souhaitez, ça veut dire si vous aimez, si vous voulez. دوست داشتید، میخواستید. Si vous souhaitez, دوست داشتید. Si vous souhaitez changer aussi, c'est le verbe de premier groupe, ça veut dire change. Si vous voulez تغییر دادن, si vous voulez changer le montant, pardon, le montant, c'est la même chose que la somme. D'accord? Ça veut dire le montant et la somme, ce sont presque pareils, presque la même chose. Ce sont synonymes, presque. Si vous souhaitez changer le montant, مبلغ و somme رو یا montant رو بخواین تغییر بدین, il n'y a pas de problème.
Ok. Ok, بریم توی partie vocabulaire. On passe à la partie vocabulaire. Très intéressante en plus. Alors, la banque, c'est féminin. Attention, beaucoup d'élèves prononcent ça, son mot, bank, mais pas du tout. C'est banque, banque, carte bancaire, carte bancaire. C'est bon. La banque, le compte courant. Le compte courant, c'est حساب جاری. حساب جاری. Courant. Et le compte d'épargne. Le compte d'épargne, oui, c'est la même chose. حساب پس‌انداز. Le montant et la somme, ce sont deux équivalents. Ce sont deux équivalents, deux synonymes. Le montant, la somme. مبلغ، une grande somme d'argent. یه مبلغ بزرگ، مبلغ هنگفت. Une grande somme d'argent. Le chèque, c'est la même chose qu'en farsi, on dit chèque. Le chéquier, c'est quoi? Ensemble des chèques. Ensemble des chèques. Ça veut dire quoi? دستش. Oui, c'est ça. La carte bancaire et la carte bleue sont la même chose. D'accord? Carte bancaire, la carte bleue, c'est la même chose. Attention, beaucoup d'élèves prononcent ça bleu, mais ça c'est anglais. Attention, il faut le prononcer E, mais c'est de, bleu, de, carte bleue ou carte bleue. C'est la même chose. Payer, c'est le verbe payer, comme on dit en anglais. Payer. Payer en espèces. Payer en espèces ou payer en liquide. C'est la même chose. Ça veut dire quoi? Ça veut dire نقدی. Payer en espèces ou payer en liquide. Attention, QU, QU, ça se prononce k. Mais c'est une kalame. Liquide. Mais c'est physique. Mécanique. Q, U ou E, ça se prononce k. En liquide. Alors, vous voulez payer en espèces, vous voulez payer en liquide ou vous voulez payer par carte bancaire. Oui, Raha, c'est ça. Merci. Liquide. Un prélèvement automatique. Un prélèvement automatique, c'est quoi? Un prélèvement automatique, c'est chaque mois, automatiquement, on enlève une somme d'argent. هر ماه بچه اون مقداری که اگه براتون SMS میاد برای کارت بانکیتون، بانک خودش به صورت اتوماتیک یه مقداری رو ازتون مثلا میگن هزینه این ببخشید کارمزد فکر میکنم. آفرین. آره اینو کم میکنه. آره اونو خودش کم میکنه، اونی که به خاطر زحمت خودش کم میکنه. prélèvement automatique, c'est automatique, d'accord? Un virement, alors on y va. Un virement, c'est quoi? Un virement, c'est le mot, ça veut dire action de verser. ببینم. بچه من اینو اومدم این شکلی میبینین، اومدم چپه. الان شما راست درست میبینینش، ولی من اینو کجکی نوشتم، برای همینه که اینطوری خطم. خب بریم ببینم چقدر قشنگ نوشتم. آفرین مریم. retirer de l'argent. بچه ها retirer در این مورد ورسه درسته؟ ورسه اینجا یکم فاصله باید بشه. حالا اینجا بچه ها ورس، اینجا خوندیم از کلمه ویرمان خوندیم، یعنی ویرمان ça veut dire آفرین انتقال یا واریز. وربش میشه ورسه
کاترین مرسی. ورسه بچه، ورسه اینجا باید یه ذره فاصله باشه، اینو مریم خانم میتونه. ورسه دو l'argent، ورسه دو l'argent، ورسه دو l'argent. واریز بچه حالا پول برداشتن ها که خیلی بیشتر بلدیم انجام بدیم اینه retirer de l'argent. Attention, c'est article partitif. C'est article partitif. De l'argent, de l'argent. Retirer de l'argent. Verser. Verser, oui, c'est la même chose que payer. اما رها نمیگیم payer de l'argent. payer این سانس رو داره که مثلا یه جایی میری هزینه رو پیه میکنی، خریدی داری، دکار. اما ورسه حالت بیشتر ترم تکنیکه، یعنی که باریز کردن این حالت رو داره. verser de l'argent، retirer de l'argent. Ok? On peut dire verser de l'argent, verser de l'argent ou faire un virement. Faire un virement, c'est le nom. Faire un virement. Ok. Ok, mais où est-ce qu'on doit aller pour verser ou pour retirer de l'argent? بچه تو فارسی میگیم چی میگیم؟ آبربانک ou ATM. Mais en français, c'est distributeur. Au distributeur. Par exemple, je vais au distributeur pour... Oui, c'est ça. Merci. Merci. دستگاه خودپرداز. D'accord. Cartran. Je ne sais pas vraiment. Pause, oui, je sais. Maintenant, je m'en souviens pas. Je m'en souviens pas maintenant. Mais je vais penser, je vais y penser et je vais faire un story. Ne t'inquiète pas. Ok. Distributeur. Ok, on y va. C'est le vocabulaire. Alors, avant de commencer la grammaire, dites-moi, est-ce que vous avez des problèmes ou des questions, oui, concernant cette page? Concernant cette page. Salut Yasaman. Bienvenue. بچه‌ها میدونم که صدای من دیرتر به شما میرسه. عرفانه. بچه‌ها سوال ندارید؟ مجید پرسیده بودش که یعنی گفته بود کتاب التر-ایگو رو تدریس نمی‌کنیم. بچه کتاب التر-ایگو کتاب متده، ولی این کتاب سوپلمانتره، مکمله. کتاب التر-ایگو واقعا یه متده، یعنی اینکه بیس کاره و این کتابیه که حالا مثلا هر کسی تا هر جایی خونده میتونه از این استفاده کنه. خب بعد برای همون اون قضیه کم بیسیک میشه، قضیه خیلی الان باشه پروین، قضیه بیسیک میشه، خیلی توی این حالت لایو خیلی جواب نمیده، چون خیلی باید با یک روز در هفته برای همچین یه متدی شروع کردن خیلی صلاح نیست. خب کی سوال پرسیده بود اونجا؟ گفته بودن اقساطی. verser en versement، payer en versement. خب استوری میکنم بعداً. الان نمیتونم بچه براتون کجکی بنویسم، خیلی سخته، این من مهارتشو دارم به دست میارم. payer en versement، en plusieurs versements. payer en plusieurs versements. En plusieurs versements, ça veut dire قسطی پرداخت کردن. payer en plusieurs versements. تازه میخوان شروع کنن کتاب بگید. بچه کتابی که بخواین شروع کنید واقعا هم اولا با هر متدی که داری میخونین خیلی فرق نمیکنه بچه ها،
مهم اینه که یعنی همشون یه بیس دارن، همشون به لحاظ بیس کار و سازماندهی شدن که یک چی درس بدیم، دو چی بخونید، به لحاظ گرامر و همه اینا کتابا از یک قانون تبعیت میکنن. بنابراین خیلی فرق نمیکنه. من خودم کتاب ادیتور درس میدم، یه مقدار سنگینه ولی خیلی پره، خیلی پرباره. خب بریم. بیا La grammaire, la grammaire, c'est futur simple. Oui, c'est ça. Parvin, c'est ça. C'est futur simple, d'accord? Déjà, on a étudié, on a alimenté. راست میگه جزمین، نخوندیم اینجا رو. Alimenter un compte. Merci. اینو پرید. Alimenter un compte, alimenter, ça veut dire, le mot alimenter, ça veut dire nourrir, تغذیه کردن, alimenter. Et ici, alimenter un compte, ça veut dire, chaque mois, vous devez verser, d'accord? Vous devez verser une somme d'argent. یعنی که هر ماه یا با یک فاصله زمانی مشخص باید اون کنتتون رو همش بهش تغذیهش کنید، همش بهش پول بریزید. یعنی همش در حال گرفتن باشه. مواد غذایی الیمنتاسیون اینی که میگیه کاترین. اما الیمنته یعنی نوغیق کردن، تغذیه کردن. بهش بدی که یه چیزو تغذیهش کنی دیگه. دونه امانژه. الیمنتن کم یعنی که همش حسابو بهش پول واریز کنی. alimenter, تغذیهش کنی. alimenter, توپل بشه اون compte. Faire des économies. Et faire des économies, ça veut dire économiser. Faire des économies. Faire des économies ou économiser de l'argent, ça veut dire پس انداز کردن. افزایش موجودی. بله کلمه بسیار خوبیه کاترین، ممنونم. افزایش موجودی. ممنونم. آره ولی وربه ها، شما اسم گفتی ولی حالت ورب داره. آره. خب بریم سراغ la grammaire, c'est le futur simple. Déjà on a étudié, on a appris le futur proche. ما قبلا futur proche رو خونده بودیم. futur proche آینده نزدیک. C'est quoi la formule? La formule, c'est le verbe aller plus infinitif. Je vais manger. Je vais me réveiller tôt. Je vais me réveiller tôt. بلندتر لطفاً. از این بلندتر. Je vais, par exemple, elle va écouter de la musique. Elle قراره که میخواد آهنگ گوش کنه. یعنی به زودی همون معادل going to do something. aller اینو دفعه قبل بچه‌ها خونده بودیم. aller plus infinitif که همون معادل he's going to do something. il va faire quelque chose. il va فقط کافیه فعل aller رو بلد بشین کنجوگه کنی که این مال لایو دفعه قبل. حالا futur simple چیه؟ futur simple یه پله بالاتره. Oui, merci. اول از همه بدونید بچه‌ها که futur simple یه ذره حالت فرمل داره. یعنی les français ils préfèrent plutôt utiliser le futur proche en parlant. Les français préfèrent utiliser le futur proche en parlant. D'accord? C'est plus familier. C'est plus familier. Mais le futur simple, peut-être c'est un peu plus formel. یه ذره حالت فرمال تره. این چیزیه که بچه‌ها توی کتاب ها من ندیدم بهش بر نخوردم، ولی بین خود فرانسوی‌ها و تو فیلماشون متوجه شدم که میگم من تو کتابا اینو ندیدم، این بحثی که دارم میگم، ولی ترجیح میدن که فوتور سامپل استفاده کنن. خب futur simple. Quand est-ce qu'on utilise futur simple? Quand est-ce qu'on utilise futur simple?
On utilise futur simple quand on veut parler d'un projet. وقتی میخوام از یه پروژه صحبت کنیم. Par exemple, پروژه یه چیزی که در مورد آینده باشه. Par exemple, quand je serai grand, serai فعل être بچه ها. Quand je serai grande, j'achèterai une grande maison. Quand je serai grande, j'achèterai une grande maison. فعل اولمون و فعل دوممون هر دوتاشون فیتور سمپل بودن و من در مورد یک پروژه در آینده صحبت کردم. Quand je serai être بود grande, j'achèterai une grande maison. یک پروژه بود. برای من این یک غبه. بهتره بگم یک پروژه‌ای که قراره در آینده انجامش بدم. خب یکی پروژه بود. یکی برای پرویزیون بچه‌ها. Prévision, par exemple, on l'entend dans la météo. Tu es météo, میشنوی. Météo, ça veut dire quoi? آب و هوا. Météo, آب و هوا. Par exemple, à la télé ou à la radio, à l'actualité در اخبار, vous entendez l'animateur ou مجری, l'animateur pour prévoir, برای اینکه پیش بینی کنه, pour anticiper la température, le temps, هوا رو بخواد anticiper و پیش بینی کنه, از verbe futur simple استفاده میکنه. Par exemple, هوا il fait beau. میخواد بگه هوا آفتابی خواهد بود. Il ferait beau. Il ferait beau. Ou il fera beau. Ou par exemple, il y a du soleil. آفتابی خواهد بود. Il y aura du soleil. آفتابی خواهد بود. این پیش بینیه در مورد آب و هوا اینجا. در مورد آب و هوا پس از فیتور سمپل استفاده میکنم. و در مورد پرومس یکی از مواردش هم اینه که میخوان یه چیز پرومتر کنی، یعنی قول بدین. Par exemple, je te le promets, maman, je ne recommencerai pas. Je te le promets. Promets, ici, c'est le verbe promettre, قول دادن. من اینو به تو قول میدم. Je te le promets, papa ou maman, je ne recommencerai pas. دیگه شروع نمی کنم. دوباره شروع نمی کنم. یه جور این که قول میدید که یه کار انجام بدید یا ندید. اوکی. ولی بیشترین کاربردش راجع به این که میخوان در مورد یک پروژه‌ای که در آینده دارید، در آینده که نزدیک هم نیست، یعنی فردا اینا نیستش و خیلی مطمئن نیستید که انجام میشه. همون ایشالله یه خونه میخریم. این همون فوتور پروژه. فوتور سمپله. اوکی. میتونه قطعی باشه، میتونه قطعی نباشه. بیشترش c'est moins décidé یعنی اینکه اون حالت اینکه انجام بشه و شما قطعیتش رو مطمئن میشی کمتره. مرسی. ولی وقتی فوتور پروش استفاده میکنی مثلا میگن tu vas tomber یعنی الان میافتی، حواست باشه. یعنی که خیلی دیگه الان دیگه طبیعتا نگاه داری متزلزل شدی. tu vas tomber tu as perdu ta balance الان میافتی. tu vas tomber خیلی احتمال چه دیگه افتادی تمام. d'accord tu vas tomber mais futur simple c'est moins décidé یعنی خیلی قطعیتش یه ذره پایین تره. ایشالله همینجا میگیم ما تو فارسی میگیم ایشالله حالا به امید این که ایشالله این پولا جمع بشه یه خونه بخریم. اوکی. خب بچه ها این از فوتور سمپل. بچه ها فوتور سمپل
c'était un futur proche. اوکی futur simple بچه ها برای ورب های پرومیه گروپ. اصلا من اینا رو همه رو پای تخته نوشتم، میتونم روی تخته بهتون توضیح بدم. خب بچه ها اگه سوالی ندارید میخوام برم رو تخته. منم لایوم قطع کنم. میتونی؟ وی دوست داری؟ که تخته کامل معلوم باشه. آره باشه عزیزم، ممنونم. آره مرسی لطف کردی اومدی، مرسی از شما. ممنونم. امیدوارم مفید باشه برای تو هم. مرسی خیلی زیاد. آره عزیزم، قربونت برم. خداحافظ عزیزم. اونیوا بچه ها سواله. اوکی بچه ها خب بریم پای تخته فیچر سمپل. خب بچه امیدوارم حواس اشتباهی اسم فیچر سمپل و پوخوش رو با هم قاطی نکرده باشم، یعنی موقع صحبت کردن. خب فیچر سمپل بچه ها، اول از همه بدونید که توی فیچر سمپل بچه ها همیشه یه اقی هست که توی گوش زنگ میزنه. حالا بهتون میگم، یعنی آخر یه اقی داره، آخر فعل یه اقی تو همه اشخاص، تو همه پرسون ها یه اقی زنگ میزنه، یه اقی همش به گوش میرسه که متوجه میشین این فیچر سمپله. خب ترمینزون های فیچر سمپل بچه ها ببینید ا اون اون ای اس او ان اس زد او انت. حواستون باشه او انت بچه ها، او انت او ان اس او انت او ان اس او انت. فیچر سمپله که این خاصیت رو داره بچه ها، 2 تا گردی توپل برای نو و برای ایل ال پلوریال داره. او ان اس او انت. خب پغله بچه ها، میخوام فعل پغله رو فیچر سمپلشو بسازم. خب اینو منظورم این خط زدن نبوده. خب گفتیم همیشه یه اقی تو گوش زنگ میزنه بچه ها. همون فعل حالا مثلا اینجا فعل گروه اول، همین فعل گروه اولو با اق میگیرم، هیچ تغییری توش ایجاد نمیکنم، میبرمش این ور. میشه لطفا آخر سوالتون بپرسید؟ آره خب پغله بچه ها، همین فعل با حالت انفینیتیو میارم میذارم اینجا. میبینید انفینیتیو رو توی همه اشخاص نوشتم. parler, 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 parler. Et maintenant, qu'est-ce que je dois faire? Je dois ajouter les terminaisons de futur simple. Voilà les terminaisons et je les ajoute à la fin du verbe. Je parle. Je parlerai. Tu parleras. Il parlera. Nous parlerons. Vous parlerez. Ils parleront. Elles parleront. Ok. Il y a 2 types de prononciation. Ça veut dire quoi؟ 2 نوع تلفظ وجود داره. بعضیا میگن je parlerai. بعضیا میگن je parlerai. یه سکته میندازم مثل من. Tu parleras. یا بعضیا مثل من میگن tu parleras. Les deux sont possibles. 2 تا prononciation ممکنه و درسته. Il parlera, elle parlera, nous parlerons, vous parlerez, ils parleront, elles parleront. میبینید بچه یه ار همیشه دو گوشم میزد. خب بریم سراغ فعل prendre که دیگه فعلی نیست بچه. همه فعلایی که به ار یعنی گروه اول هستن به ار ختم میشه، ça se conjugue pareil, ça se conjugue pareil, d'accord? Ça veut dire on garde ER, ما ER رو نگه می‌داریم et après on va ajouter les terminaisons. On va ajouter, اضافه می‌کنیم les terminaisons de futur simple. Mais pour les verbes, par exemple, de 2e et 3e groupe, ici pour le verbe prendre, fait le prendre que به RE ختم میشه. برای فیچر سمپل من هرچی به ا ختم شد من همه پکیج رو نگه میدارم، ولی اگه به ار ختم شد مثل پراندر من او رو میام
برای اینکه ریشه این ورب راسین فوتور سامپل ما داشته باشم او رو برمیدارم. et après je vais ajouter tout simplement les radicales et je vais conjuguer pareil. Je prendrai, tu prendras, il prendra, elle prendra, on prendra, nous prendrons. اینجا رو ببینید چه اشتباهی، معلوم نیستش حواسم کجا بود. خب بچه اینجا باشه nous prendrons. اینجا باید چی بگیره؟ اس. من الان ماژیک دم دستم ندارم بچه، اینجا پس یه اس میگیره طبق اینجا ببینید ons. nous prendrons, vous prendrez, ils prendront, elles prendront. بچه اینجا ببینید prendront, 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 nous prendrons, ils prendront. La prononciation, c'est la même chose. Oui, prendre, ça veut dire گرفتن. شاهین, ça veut dire prendre a beaucoup de définitions بچه ها. prendre یه وربیه که خیلی definition داره، مثل take انگلیسیه. prendre, ça veut dire گرفتن, ça veut dire برداشتن. prendre le taxi, prendre le bus. Prendre, ça veut dire aussi manger, prendre le petit déjeuner, prendre du café, boire du café. C'est la même chose. Et là, بچه ها دو تا ویدیو دارم راجع به oui, c'est ça, Jasmine. در مورد معنی های پرکاربرد prendre همینجا. منظور توی یوتیوب نه، اینجاست. خب. بدونید بچه ها، پس جز فعلایی که به او ختم میشن او رو بر میدارن. یه سری این مهم بچه ها، یه سری ورب هستن که ایرگولیه هستن، سوادی بیقاعدن و برای داشتن راسین، این راسینه یا این راسینه که بعد من این ترمینزونا رو بهش اضافه میکنم، نیاز دارم که اون فرم ایرگولیه‌ش رو بدونم چی میشه. بیقاعده است. باید اینو حفظ باشم. باید اینا رو حفظ باشیم. بچه ها چجوری نمیاین بچه اینطوری حفظ کنید سر اوغ، نه، میاین توی با فعل حفظش میکنید. Par exemple, le verbe être, c'est اینطوری S-E-R. Par exemple, je saurai. ببینید بچه ها. Je saurai, tu sauras, il saura, nous saurons, vous saurez, ils sauront. Le verbe avoir, c'est aurait. Aurait. من خواهم داشت. J'aurai, tu auras, il aura, nous aurons, vous aurez, ils auront. Ou le verbe pouvoir, ça veut dire can, ça veut dire توانستن. Pourrait, P-O-U-R-R, deux R. Je pourrais, tu pourras, il pourra, nous pourrons, vous pourrez, ils pourront, elles pourront. نه اصلا سخت نیستش. اگه بگی سخته پس برات سخته سمی. مثل هر کار دیگه ای c'est en forgeant qu'on devient forgeron. به قول و در فارسی که میگیم کار نیکو کردن است، پر کردن است. این هنوز جز آسوناست واقعا. pourquoi sert racine d'être. چرا سر؟ خب بخاطر اصلا این رگوله است بچه، دنبال این نگردید چرا être سره، چرا راسین اتره، یا اوره چرا ریشه، نه آره دیگه ریشه اواره و چرا باید اینا رو به کار ببرم برای اینکه بتونم فوتور سامپل بگم. اینا ورب های ایرگولیه هستن، دنبال دلیل نگردین براشون، همینطوری قبولشون کنید و همینطوری توی جمله حفظشون کنید. هرچی برین جلو با نکاتی مواجه میشید که دیگه pourquoi pour quelle raison ça ne marche pas، واقعا جواب نمیده بچه ها. هرچی اوانسه تر بشین چراها بیشتر میشه. دکا شاهین نمیگیم نو دیفیسیل، اون دی pas difficile، pas difficile، c'est pas difficile، pas. خب این که شد pourrait بچه ها، مثل pourrait، je pourrais، tu pourras، il pourra، elle pourra. aller رفتن، ir بچه ها ببینید ir مثل ir، j'irai، بذارید من اینا رو بهتون نشون بدم. J'irai, tu iras, il ira, nous irons, vous irez, ils iront, elles iront. J'irai, tu iras, il ira, nous irons, vous irez, ils iront, elles iront.
I will go. D'accord. Oui, c'est la règle du futur. Simple. Mhm. Toujours, il faut dire je peux. Oui. Ok, بچه بریم فعل faire, ça veut dire انجام دادن. Faire, c'est le verbe, ça veut dire انجام دادن. C'est comment je peux dire انجام خواهم داد. رسینش اینه، یعنی من اینو باید داشته باشم به عنوان یک ریشه، به عنوان یک مادر پدر، و این بچه ها باید به دومشون بچسبن که اینا میگیم terminaison. Je ferai. Tu feras, il fera, elle fera. Nous ferons, vous ferez, ils feront, elles feront. I will do it. Je ferai ça. Je le ferai. I will do it. Je le ferai. AI. Ferai. A. بچه prononciation اینا ferai, fera. Je ferai. Tu feras, il fera, elle fera. A. Tout simplement. خب برسیم به فعل voir. اوکی بچه آخر میگم اینو. Il faut savoir par cœur. Enfin, il faut les apprendre par cœur. Bien sûr باید اینها رو par cœur داشته باشید. بریم برای فعل voir بچه. Voir, ça veut dire دیدن. Si, ça veut dire si. Voir. Comment je peux conjuguer le verbe voir à la forme future simple? V-E-2-R. Je verrai. Tu verras. Il verra. Elle verra. Nous verrons. Vous verrez. Ils verront. Elles verront. بچه حواستون باشه 2 تا ار داره، این ا تلفظ میشه. ver. I will see. Je verrai. On verra. خواهیم دید. On verra. بچه on verra. We will see. خواهیم دید. On verra. خب رضا پرسیده est-ce qu'il y a d'autres verbes irréguliers? Oui, et il y a d'autres verbes irréguliers, mais pas beaucoup. Ce sont les plus courants. Ce sont les verbes les plus courants. اینا جزء comment on dit رایج ترین و پرکاربردترین فعل های irrégulier هستن. pas de souci. همین کافیه بچه برای ابتدا و خیلی زیاد. Venir, ça veut dire monir bien. Ça veut dire آمدن. Venir. Et la forme irrégulière, c'est viendrai. I will come. Je viendrai. Tu viendras. Il viendra. Nous viendrons. Vous viendrez. Ils viendront. Elles viendront. بله honey. Oui. Le verbe vouloir aussi, c'est irrégulier. Oui, c'est irrégulier. Vouloir بچه. میخوام بچه از یکی بخوام اگه شرطشو داره بیاد بالا ریکوست بده و بیاد هر کی فعل vouloir رو آفرین سبودی خواستن رو برامون به futur simple conjugué کنه و یک اگزامپل بزنه. tout simplement. به همین آسونی. بریم بچه این 3 تا جمله هم که توی کتاب بود به جای اینکه همیشه بذارید این نور افتاده. خب به جای اینکه همش بخوایم بگین که j'aimerais, je voudrais faire quelque chose, j'aimerais faire quelque chose, je voudrais faire quelque chose، من میخوام این کار انجام بدم یا من دوست دارم این کار انجام بدم، میتونید از این 3 تا اکیوالون استفاده کنید. J'ai l'intention de faire quelque chose. J'ai l'intention de voyager. میخوان اینجا بچه انتانسیونتون رو نشون بدید. مثل اونجا که میگفت من j'ai l'intention d'ouvrir، من قصد دارم یک کنت دپارنی باز کنم. اینجا میگه j'ai l'intention. بچه اینقدر نگید j'aimerais, je voudrais. Arrêtez d'utiliser ces verbes. D'accord? Au lieu vous pouvez en profiter. میتونید به جاش از این کلمات استفاده، از این فعلا. J'ai l'intention تو
J'ai l'intention, italien, j'ai l'intention de, j'ai l'intention de faire quelque chose. J'ai l'intention de voyager. Je souhaite, je souhaite voyager. خیلی دلم میخواد سفر کنم. Je souhaite voyager. Plus infinitif بچه. Je pense voyager. Je pense voyager. خب اینا انتونسیون نشون میدیم. این ترمینزون شد بچه ها. ای ا اون ای که میگیم غ je voudrais. نمیخوام اونو بگم سه فرمل. به نظر من فرمله. نسبت به فوتور سامپل فوتور پروش آره c'est plus formel. Regardez, je parlerai. بچه concentration تو ترمینزون ها باشه. Je parlerai, tu parleras, il parlera, ra, ça se prononce pareil. Tu parleras, il parlera, je parlerai. Nous parlerons, vous parlerez, ils parleront, elles parleront. Alors, si quelqu'un est volontaire pour venir en live pour conjuguer le verbe vouloir au futur simple بچه‌ها et donner un exemple. شاهین oui. شاهین s'il vous plaît یک request برای من فرستادی laisse-moi voir. خب برای من نفرستادی باید یه ریکوست بفرستی. اگه که دوست داری بیای و این بودقه رو کنجوگه کنی که آفرین. میخوای این کار رو انجام بدی؟ Est-ce que tu aimes toujours venir en live؟ آره بچه ها همیشه صدای غ میده اصلا علامت این که بچه ها همیشه علامت این که نشون بده این فعل بچه ها فوتور سمپله یه اغ تهش همیشه داره زنگ میزنه و داره بهتون میگه من فوتور سمپلم من فوتور سمپلم je viendrai tu viendras il viendra elle viendra nous viendrons vous viendrez ils viendront elles viendront. بذار ببینم. اولالا خب بچه ها مژگان یعنی خب نمیدونم مژگان الان میخواد بیاد لایو یا اگه میخوای بیای لایو و اینو کنجوگه کنی آره این علامت خوبیه. بله شما یه سوال داشتی لطفا سوالتو بپرس. مگه نه که بریم. خب بچه پرابلم من فکرم تا الان لایو نرفتم خودم مهمون لایو کسی نبودم ولی نمیدونم فقط میدونم ریکوست باید بدی. خب برای دفعه بعد تمرین کن لطفا. خب حالا بزنیم بچه ها vouloir رو ببینید vouloir رو کنجوگه کنید. je voudrais tu voudras il voudra elle voudra nous voudrons vous voudrez ils voudront elles voudront. اما بچه ها فعل vouloir بیشتر به حالت کندیسیونل میاد صرفش. مثلا من میگم je voudrais tu voudrais il voudrait elle voudrait خیلی کم در این حالت استفاده میشه. و savoir آره savoir هم irrégulier هست فرزاد. بچه ها savoir چی میشد؟ je veux mais je ne peux pas. اوکی si tu veux. بچه ها اگه امکانشو حالا برای جلسات دیگه خیلی خوب میشه اینکه انتراکسیون داشته باشیم. و اینکه savoir بچه ها چجوری میشه؟ savoir بچه ها irrégulier هستش. چجوری میشه بچه ها؟ je saurais S-A-U-R je saurais. آفرین اومد. اوکی بچه ممنونم. بذار ببینیم. waiting for شاهین دونستم. خب بذار بشینیم. je vais m'asseoir. خب بچه داریم وصل میشیم. خب سلام. Bonsoir. Bonsoir, madame. Ça va? Moi, je vais très bien. Et merci d'être ici.
très bien. Ok. Euh, Le verbe vouloir. Au futur simple. vouloir, futur simple. Hein. Euh, je dois dire quoi? Je voudrais, oui, je Oui. voudrais, tu Mhm. voudras, Bravo. il, elle, voudra, euh, nous voudrons, vous voudrez, Et, ah, ils, ils voudront. bravo. Ils voudront et elles voudront. Non, alors j'aimerais, mais on utilise plutôt ce verbe à la forme conditionnelle. بیشتر این ورب رو در Oh, حالت کندیشنل استفاده میکنیم وقتی بخوام ورب وقتی بخوام بگیم من یه کار رو میخوام انجام بدم من این سوه رو دارم je voudrais par exemple quoi شاهین par, par exemple, مثال بزنم. s'il vous plaît آه، آه. Je, par exemple, je voudrais, je voudrais, je voudrais, euh, je voudrais essayer pour en, en, en language, زبون je voudrais essayer laisse-moi خواندن چی t'aider میشه؟ qu'est-ce que tu veux dire بخونم یه زبون دیگه. étudier Je ou voudrais apprendre apprendre. Je voudrais apprendre autre, une autre autre, langue autre langue. langue Euh, زبان en Italie, par exemple. aha, aha. Ah, oui. Alors, Shaheen voudrait apprendre une autre langue, par exemple italien. C'est Oui, ça? oui, Ok. Et oui, le verbe savoir, ça veut dire دانستن, la forme future سمپلش میشه سوره همینطور که بچه ها الان نوشتن آفرین d'accord je saurai tu sauras شاهین چی میشه il saura il, elle saura, nous saurons, bravo vous voilà saurez, ils, elles sauront. elles Oui, sauront elles sauront oui merci c'est ça sauront. I will know oui c'est ça اما خیلی کم در این حالت از فعل savoir در futur simple استفاده میشه ولی این رگله oui پردو مادام futur simple آینده نزدیک او futur futur خوش آره futur proche آینده نزدیک آها futur simple دور میشه futur simple فکر کنم میگیم آینده ساده بهش آره و یه ذره اینکه احتمالش کمتره و اینکه برای همین وقتی میخواین در مورد یه پروژه‌ای که در آینده دارید صحبت کنید اکادمیکوار از فوتور سامپل استفاده کنید من این کارو خواهم کرد j'achèterai je voyagerai j'irai خواهم رفت oui oui ok merci merci d'avoir merci participé à ce live merci à vous bonne soirée bonne soirée bonne soirée بچه ها از شما ممنونم که این لایو شرکت کردید حضور داشتید je voudrais faire des courses je voudrais faire les courses oui و حتما در مواقعی که لازم باشه بچه ها در این مواقع فکر خوبیه که انتراکسیون داشته باشیم با هم روز و شبتون بخیر و بهترین ها براتون اتفاق بیفته و همچنان اهدافتون رو
نباندونه پا و همچنان توی مسیر یادگیریتون باشید در این زمینه و بدونید که اگه بگید سخته پس سخت میشه براتون. سخت گیرد بر مردمان چی بود الان، مثل این بنده خدا کردم که شعره رو بلد نیست ولی تو ذهنم اومدش که اگه بگی سخته سخت میشه. خب به بزرگی خودتون ببخشید. شب و روزتون قشنگ، به امید دیدار در لایو دیگه. خدا نگهدارتون.